Kawulni eshungu po John sebe na batar kilirngini na. Kilirngini kumu kongle. Yesu Kristo ba asone ebore samu na elara ngini amba anye ande. Alo asone amancher ansonwor ana na eshungu amba kabo fane eba lar amu ngini ma amba kanye John na maleji asone nguna keke basheta amu elafane ebore ba kamalga na asone Yesu Kristo malgana keke bu eshing na fale ekama na ebe kran aborishing buku wunkanga ba amalga ere na ba kama ne ba nu amu ansata asone ansabe onwata amoto awoto bumuba angbana tanapi na ankala manaso amu ba sanga na betagato John kabe choro asore eshuni na bu eshing kawularishi mo John kota ana ayu asor eshuni mona au Asia baka sawulusu na koto koroba kake ne kagbunwishi eshi esene eda woto ansankra woto ankana bana na oyoyu eshuni mona awo mbuku wuruputi bu anishitna koto ala menye ya lombo kowor ba kake konglena ne kagbunwishi na eshi Yesu Kristo ne ele shida jipo na ese bintin an yardana mwala ansan jankper bumun keke intingluto ansana la kasawul eresu buwura ba ese ne ebiji bumusu kuwur na koto amba ebisha anya anaga ansan bolo amba ankalanso na anso anya eshi olibito enyege ansanta anya enki amba kuwurutu ebi na boromatapo ana na amba shun amba ebore na etutuna kamankura na eleng ebale Yesu Kristo pia sankeke amba na yo. Amen. Minke ne mo na awulpa kulti abana kinishi kama male binwumu anta bomo na bata koso anda mo omona ntiso na kasawul ereso ba basakeke esho ankpalamoso kuma bolombere munko emoro. Amen. Enyen pa ebor naye ma el alpha na omega enyin pata lamone eda woto ansankra woto ansana bana kuwun kangana busoso bu eshing kachako bashena ma John men kropona anke kibiji awrufon ansale kuurnat babasa akukanyiti ayilto ankpel Yesu sana yakawo ka plana batar Patmos naso ankpel ankada malga ebora ba kamalga na ansindenji Yesu bashida so enyen pa ba kacheko ambuku yoyu koso makeketo na anu ebol kawur awur makamanto fana kabalna ebol na ye sebe asunifinwu ere anwata kawolto ansanta kawol na ansa na beyas asori oshunina asori ana na awo Ephesus na Smyrna na Pergamum na Thyatira na Sardis na Philadelphia na Laodicea na nkanu ashen ere na nkilge na nkene ebol na wura nsun wushuwa baka fitlatul oshunu shuwa baka fitlatul oshunu na malato nwu esokofane dimedipi benyenso kabu pingi na kakbalga enyafo omba ayadarso na shuwa bakarso penglembiko ankara amba antato ambukumu na emin dan fuli ana parfane atebi nko abor jembube na amba anishi male da dufane ede bu adundulombi amba ayadara da dufane katishan papar ana akpa ede fane bakalara amu ede to ambal amu na amba ebol male da gbirfane unchudamta kabishilena eda ko achekpebi oshunu ana amba eni jisuto na tokobi jinonyo jisuko shi amba konota anlar amba anishi akpa mala da akpa ede anafane epenge kabe nyanga gana nka wumuna na antor amba anishito fane nka wuna ndong ana na eta amba enijiso ndenga maso ansankange samalukufu ma ele faranko na lalaluge ma ele emone ewo ankpatana ndan wu na amaneniare nting na awo ankpato mbana ayo male el ku lu na bubune taba kakpabu eleng amuso
sebe asone fuwu ere asone awoto ne niare na amon aben wor kacha kuso na anase akekpebi ashuni ne fuwu ma enijisuto na ne shuaba kefitlatul ashuni na bu wulo na bu efiti ende akekpebi ashunu na ele asor ashunu na ba emalaika na kefitlatul ashuni na malala asor ashunu na kelerengini kumu anyo koboya na koyo Ephesus ba kadato ba asorito ba ashing eye sebe ka wular anse Ephesus ba kadato ba asore ba malaika na ankang mule amalga erishi esene eko akekpebi ashunu amba enijisuto ansa na shua ba kefitlatul ashunu nato na kota ana enyi memba aworbe keke enyi kanane min shumga ansan na enyi kanane menko kanyiti eyilto enyi kanane menye na basulubi manting enchena ensa enyi fane men worbasene baye bala bushungupu ana bomo ala anka manla na nkeni ungu fane bafepo ala bomo enyi kanane menko kanyiti eyilto na kanane minyiji et toro ankpal ma katarso menye ala nka mapo aba ama kusulubi na ungu menye so ande fane menle membu so bakashana menken kutur gbongbong na mentorna menler membu olibito ansana wor asheng na menda wor so sina na memba manler membu olibina to memba menye koto ambata memba kifitlatul ashi kuma bu eyilikpa ama kosana ko wala menye elefane min kishi kotunne batre Nicholas ebi na bu eshen fana kanana malugba kishi bomo bu eshen na ekama ne eko aswe ebanu asunu kuyoyu na bekang asori anana ekama ne eko omposo mensamu ekpa ne eji ankpa bukadibi noko ebor baka kwalala na batre ndom paradisi tana bo kosorsona koboya na koyo semena bakadato ba asorite ba eshen kada baka man na enan kange sebe ka wular anse semena bakadato ba asor ba malaika na ankange mule amalge erishi emone el sososo na lalaluge ansinde nwu enantingi awo ankpatana kota ana enyi memba etoro ansanyi memba kitir ba eshen ama kashintembre damu wurana elemenye mala kirnenyi amalgulubi muna basa na ba terbomu bu omu jiu ebi bumala nka manla na be malga agbuti menye ama bumala la satana buko tuntuba basa ana mensa man ka ngana eshenne abeshena aba menye so ere mekanga menye ana na fane olubi puna benshena bata menye baboko anti ebu na ewor menye nkeni ne minji toro anchi kudu ama mimba yilta kpakpalong en yakafu luwu tubukuluru togba na anse menye ankpo bukuru wuro na ekama ne eko aswe ebe nu asunu kuyoyu na bekanga asori anana ekama ne eko omposo luwu nyusupuna mando romo keke koboya na koyo pegamem bo kadeto bo asori tobu eshen na enankange sebe ka wular anse pegamem ba kadeto ba asore ba malaika na ankang mule amalge erishi emone eku tokobi jinonyu jisuto na kota ana enyi kakpana menwu ere bu eshen kakpana satan ba tase gbagba enkeshine menyale malar makatarna kaman memanlar memba yerdana men kuma suna kaman keke hala mashida jipo na esibinting en yerda na Antipas na badamo memba kadugbo na to kakpana satana ba wona bajamana na keke ama asulubi gberebe na ungu menye so ande menko baso ko menye to ndong na ba be bela bukingini so bela mone eda ngini bala kanane ebe fule Israel ebi ne beji nlongi jibi ansana fule bomo an wota kasakalia bukijitina bokoma alagba wo menyeto abikotu ne batre Nicholas ebi na bukingini so
Amuso men lir lombu olubi na to na mna long mancher ansamba menyokoto ambata mukono to butokobi amba kubumu ekma ne eku aswe ebe nuku sunuku yoyuna bekang asori anana ekma ne eku umposo mensamu mana ngana suna ba aku komba kaman na ana samu kujembu fuful mo na basebe komoso katar popor mo ne ese ne ebe so kujembu na wulinyina koboya na koyo taya taira bakade to ba asore to ba esheng na enan kange sebe ka wulare anse taya taira bakade to ba asore ba malaika na ankange mule amalge erishi ebor pibinyen mone mbe enishi tufene ede bu adundulombi na amba ayatara malabe kpe ede fene katishan paparna koto ana enyi membe aworbe ne membe kasha na yerda na kanane minyi shung buko ansi na enyi kanyitene menko ayilto male na enyi fene ne niare menye wur eshenga achu kanana menda wur sososuna ama kusunu nwu menye so elefene mensi keche Jezebel mone ebe tere mbukumu oborishing bu ewun kangapo na ekpa ana ne ewuti engini ansa shene ma anya bilur kasakalia bu kijito ansa na shene baji nlongi jibi ansa mo sang na elar ambu olubito ama emasha kalar amba kasakalia na to amuso menta kolo anle muso na ete se kalanso ankan shene bomone batumu aji kasakalia na male enu abasaga ama baban lar bomo bo olubi na ta ana malebe nan shine ambe mbia ewu nwu na asoriana na keke to ebi epin fane ma ele esene ebi mege angbane na amfere anato owu amotana male benka ekma bokoso na ewor keke bokoko ama menye taetare ebi na menka anka ma be lombu kingine na so ansa mnambi aso na boko betere setan buwulo bukingini chingile anana suna bre mananta kagban kama anti menyeso ama memba ko asune minti ako ereto hale na nyaba ese kama ne eko omposo nka ko ma aworbe na to nyafo lala logana mense amudon wura eleng ne kibiji efuli anaso na amudon wura na eta kagban kpakpaso enji kuwurubumuso ngorbomo fane kanane ese beke buri kabatana elena bimbo du fane kanane angbagbanyi eleng eshi ntutukotana malebe nanse amuton wure karekeso ba kachekpebena amuso ekmane eko aswe ebe nu asune kuyoyuna bekang asori anana kelerengini kumu asa koboya na koyo sadis ba kadato ba asore to ba esheng na ekange sebe ka wular anse sadis ba kadato ba asore ba malaika na nkang mule amalga ere shi esene eko ebor bu oyoyu oshunu na achekebe oshunu na tana kota ana enyi memba aworbe keke enyi menka ko katara baso kota fane menwo ankota ana ama minwu ana awoto minting eshi lomba kabawta na to anson nwota memba kabora besona be umbong na akana ashina amur na elento na mana long amalagba bi mur kura ankpala mana so mungu memba aworbe ka wala abolma ebore bekinishi amoso memba nying asone mendan so nsunnu na keke memba bi amoso ansanler olubito na memba munting memba long baka bawta na to memba fane eyu na miman pin sanga na mimpurge menye menkra ko basa gbrebe ko ashisa disto na ayur pikma mungbutu bomo bo asubusuna bomo ale bintuma nnite mbu asofuful ankpala manaso badagalong ekma na eko omposo bimbu asofuful fana bomo mankpara ambakater eshi ankpa ka wolna to keke ama minji amba sheda ansa ntuto na amba malaika ekma ne eko aswe eba nu asona kuyoyuna bekang asori anana
Kuboya no koyo Philadelphia ba kadato ba asore to ba eshing. Na ekange sabe ka wulare anse Philadelphia ba kadato ba asore ba malaika na ankang mule. Amalga erishima emona ndu chembi ansa lekashinte ngura ansa ko ewur David ba sofito na kota ana. Kosono mbugi ese keke manting inti komo. Kosa kama male ne inti ese keke manting mbugu komo. Enye memba aworbe. Minnu mfe mbugu ka bunu mona ese keke manting inti na nyili menye. Enye menkamunku elenga. Ama menta ma amalga onwota memba angbanto. Anka manlar makatarna kaman. Minnu mfe basana bo wasatane bukotunto. Ba fepona bomo ewota atar bomo bu amu jiw ebi bomo ala manlana menshene baba gbur membe anishito anshene bu pin fane ma esha menye ankpala menka be kosana ankanga menye fane memba yilito kanyite suna susu malagba binkung menye eshi kuchunkene ba jamana mone kebeba durnya ere kekeso amba wor basana bowo kasa wolo so keke inkenena mana ncher ansamba memba akoko so ne menti akotena to kpakpa ne ese keke ese mintin nso memba kokomposo botono ekama ne eko omposo mentam nki ma ebor bulambu to be shabore mwale mana ler komota keke na ansabe ma ebor bakatre na ma ebor bakadugbong bakatre ndengu muso kadana ele Jerusalem popor na kibishi ma ebor koto eshi abor so abana mala benan sebe makatar popor ndeng muso ekama ne eko aswe ebanu asunu kuyoyuna bekang asori anana koboya na koyo Laodicea bakade toba asori toba eshing na enan kange sebe ka wular anse Laodicea bakade toba asori ba malaika na ankang mule amalga erishi mana anla amen ne kashinteng ba shida jipo ne banteng an yardana na anla ebora boko proso keke bagbal klasna kota ana enye memba aworbe keke fane menla basana memun wushi menyala mena tushi menda bala basana bu wushi unko bomone ba tushi kada bemba kukifito ama ankpal minkadu yula be fane unchu ama tushi menyala menan wushi na so minlu menye eshi mukonota anle menye andi dama anya kasa kama nyam na anye sha anye mana sha shen ama menyala menye fane menlu arufon wur ana na basana bomo eshen koko wur na betirpo na batanpo na basadalgaso ana amuso mesa menye anfer ana fane mentu shua mona amonko sangare keke amoto onkoto sangana so menyindi dama mento asubusu fufulugba eshi onkoto umbu memba anishi nyorba eyurpa naso ansan tukudur malagba anfor memba anishi anaso enting awu mare basana mesha ne mefeso ansan nyinu bumu ekpa amuso men yang so anlar memba alubito menno anfe enyil kabuna ta ana angmeye ekama ne enum ebol ansumbu kabuna ansama min lurumu koto ntumu nji na malagba etum nji esakama ne eko omposo mensamu ekpa ne etuma enchen mukuruputuso fane kanane onko ompo so ansenchen ntutu koto eshi mbukuruputusana ekama ne eko aswe ebanu asuna kiyoyuna bekang asori anana keleringini kumu ana kabora bonyang eshi ebor subu eshing ade keke bakaman na enkeni na kabunu bugu eyil ebor so na ebol mona andanjeng per unu na kabe mala onkota fane kabal na kangmele di amba anfe na engin fu asuna aben wora eshing ere keke bakaman epul na to nuku eche na koso makekito na enkeni unwu ko wurputu ebor so
na esokota asokomoso esene eda tas ndo na da kpe ede na pelpel adufini kujombune batre jaspa na ana ansan per kpain fini kujombune batre sadina kabora nyanglan biko male de du fini emeraldi be kujombu na kele kefutir bumbu nawle na dan kulti kuruputina nwurputi adonyo na ana kumala gba dan chambo nkulti kuruputi mona na bajem korpo adonyo na ana chena amuso bedambu asofuful ana nsumbu shuabu nwurwuro ndon ana na borishi kuruputi na akpa opontito agburile gburbur ansa nyakpe palpal na efitile ashuni yil kuruputi na bu anishi to asusi andiya ashuni na ele ebor bu ayoyu ashuni na kosoko male de dufene digi ade sefene teku kuruputi kongle na bu anishi to awutu klembi asoboya kenso anoko malagba de yil kuruputi na bu umbong ana ansa ko anishi amuba anishi to na amuba amanto baka plekama soso bu kosoboya kenisina de dufene bulung ana na konyo sopona de dufene kana na kasa sopona da ku anishi akpa fane nyingbesa na kana sopona male de dufene kosoro kabifrigi asoboya kenisi anana ba ekma da ku ati eshe ana na anishi male so bomo bo eyura na keke so hala bomo ba ati anan to keke kapa na kanya bedama lo to keke bedamba bong le ana enyen patale ebore ele chembi mo eda woto ansankra woto ankana bana sankma male asoboya kenisina desa esene etasi kuruputina suna ansawo ankpoto mbana yo na kamankura na bonya na kochor ana bajan korpo atonye na anana bejwang esene etasi kuruputu suna ana anson bonyamu kongle na ewo ankpoto mbana yo na babugubumu nwurwuro na ana sukuruputina bu anishito ansa kangle anyen pe na amba ebore fo etega kenye kamankura na bonyang ni eleng ankpala manaso fo eto koso keke fa alaba kaparso na buto koso kama na kowo ankpato kelerengini kumu onu kawol sebeso na kpakpa folbe na bu esheng ndong ana na nwu kawol sebeso kawo esene edan chini kuruputina so bu enijisuso kasabe edan bolo amba anishito mba kamanta keke na bata tone bakibirisibi oshino ampie komo andon na nwu malaika lempuko kabi ponte aworso abishile wana edega ni eting umbumbu ka wole sebe soboto ne be abirisibi oshino na ama ese keke damu eboro so nko kasa wole so nko kasa wole bakaseto ni eting umbugi ka wole sebe sana nko ne eting nkene komotogba ndong ana na nshuga ankpal ese keke kadamu woto na edega ni eting umbugi ka wole sebe sana nko ne eting nkene komotona so nka bishuna na bajan korpo anana ba eko kangama samashu keni juda bakanan to bubulung ewuri david monna nebi gbong na ko omposo nka binting umbu ebrisibi oshunina nsinting umbugu ka wole sebe sana ndong ana na nwu kpakpa folbi ka yil kuruputina akpa ba anfrento na asoboya kenisa anana na bajan korpo na kultukomo kpakpa folbi na de dufana bakamomo ana eda ko alambi oshunu ne anishi oshunu na ala ebore bu ayoyu oshunu ne eshungi amu ambaka sawul eresana ana mo edamba esene edan chene kuruputina sona koto amba so kawul sebe sana eshi amba enijisuto eka so kawul sebe sana na asoboya anana na bajankporpo adonyo na anana gbur kpakpa folbe na bu enishito bomo ba ekma da ku goji na shuaba antisha mone duwu bolo ombolo amoto ala ebore ba basa ba kabora kula ana
na bu bon ka she popor ko akange fa edga fa kata ka wol sebe sena ansintin umbu kumo bo to ne be abirsu bina ankpala mana so fa na ba da mo na fa ta fa anklang anto ba se anse ebore eshi yiri kamato ebito na angbarka keto ebito na basa kamato ebito na efuli kamaso ebito na fata bomo anki amba ebore buku wurutu ebi na bora matapo ana na buba shummu na buba ji kuwura kasawolso komba kaman na anankene nsunu e malaika damta ana na ngbontu kudu ba ebulana bedan kultu kuru putina ana na asubo ya kenesa ana na ba jankparna nsa bong le aworsa akange kpakpa fulbe na bomona edega na enyi eleng na dama na kanyesheng na kuibitu eleng na bonyang na kamankura na epang bukidi ndong ana na nnu kusutoso keke na kowo eboro so na kasawolo bakasato na eteku anuso na amona awo amoto keke vir kabi bong akangle kapande na bonya na kamankura na eleng eba la emone etase ambukuru putusina na kpakpa fulbe na pia mba na ayo ndong ana na asuboya kensa anana kekishule ankange amen na bajan kwarpo ana na gbur inde sika sawule amma musu keleringini kumu eshe to ne ba abirisu bina ba eshen na nwu kpakpa fulbe na kabu to ne ba abirisu bi oshuni na bokokoto nsunu asuboya kensa anana ba koko kata ebol ankange awurso fane bore bu egbire ankange ba ndong ana na nkene na gbange fuful eyil kuma bu edipo da ko kata ta ana na bata kuru wuro ansamu na edi gbange na anlar ndong fane e komposopo na eyako omposo kpakpa fulbe na kanambu to ne bikibirisibe nyosopo na to na anu kosoboya keniso nyosopo katri ba ndong ana na gbange ko mala na lar amba amperle kpaw badanse kuma bu edipu eleng ana fane eler ka gbun wushi eshi kasa woloso na basa eba mo abar badanta toko bi gbongbong ko ana ansamu kpakpa fulbe na kanambu to ne bikibirisibe sasapo na to na anu kosoboya keniso sasapo na katri ba ndong ana na nkeni na gbange lembir ku eyil kuma bu edipo da ko kosona boko ata egbe na ana eshi amba enoto ndong ana na anu kosoko kashi asoboya kenisa anana to ngbir amba fana ebol na akangle ta aboyibu kurwa babaragato male babaragato na amubu yawla libra baka ki kongle baka kokana ansanta gare bokurwa baka bargato male babargato asa anso libra baka ki kongle baka koka ama samankan toro nku na yabra babalsana bari kpakpa fulbe na kabu to ne baka birisibe nasapo na to na anu kuso boya kenso nasapo na kakange ba ndong ana na enkene na gbanga paperbeko yil kuma bu edipo na badatir lu na emone badatir bubuna ba kakona mala demoso badansa bumu eleng na banta omo kasa woloso ba kanasapo na ana na bata toko bi omo ansambar akong na alo na asuboya lubi ana na kpakpa fulbi na bu to ne bekibirisibi nusupo na nwu basa na bomo ankpal bakada malga ebore ba ka malga na so na ankpal shida muni biji na so na bu oyoyu eshi boro sorna bakasato na bu ponte aworsa ga ambishi enyin pelempo na fudu chembi ensa ku kashinteng no so baka cher na fakra shina facher ga point ensinji kasawul eriso babase demu ambishi anyi bu luwu boko wole ndong ana na bata pinga fuful ansabomo ba ekama
ansan kanga bomo fane buba jo gbere be point na bomo brana anya na bomo koropo ana mone basa be mo fane kanana bada mo bomo alagba na nyam eya ba abr so andong ana na anan ken onwo kpakpa fulbe na kanambu to ne bu kibirsibe shisopona to na ka sawule be kibemben gbonko gbungbung ka sawule ga na epengi kiligi imbirto adufune fusa lembir na ko fulma la pertule pain fana anklana na ache kpebe mona awo awul paso na tur ka sawule yer fana afugbon kabe gbangbang umpoli bumbung alena ndong ana na awul pa na fara afu mu anishito fane bakabe bo klantana ne kibe keke na kapla keke tia ashi amubu eyili kwa ana ndong ana na kasa wulso be buwurgbong na bumone baji kuwura bokoso na esoji bu numu na damu wurana na belempo na basa keke anya na bumone bu omu keke ngana abe lang ana na abe bu afulta gbong ana to adaba kaman na ba fara atir abe gbong ana na afulta ana na fane akale enyimbese akanga amule mentor anye so anta anye angana esene etase ambukuru putusuna na kpakpa fulbe na ba agboso ankpalmano so kachi gbong na kala bomobo agbo bakachi na fo na wana male enenting injili bomobo anishito kallerengini kumu oshunu Israel ebibe bas ngbon kalafa na ngbunga dana na ngbunga na be eshing eshingare keke bakaman na nwu malaika anaka yil kasawol erebu obonfu ana akpa ampe kasawol ereso bu efu anana to ankata sangana so efu na keke mambir kasawol so nko mbir etekuso nko mbir kadibi kamaso ndong ana na nwu malaika ko kashi bor fito aba ansa ko ebor mone ewo nkpotna ba to ne ba kibirsu bito ne eter malaika anana beta eleng ombobumu eno na fane botoro kasawul ere ne etekuna awurso ankang bumule mensa mon toro kasawul ere nko teku nko ndibi point ne ayata tone bu abirsubi ndulge ebor ba anyeke kebo onsoto le ba kamalge ere ba kaman ne unu kana ne bas ne budulgina kekesa badawo bas ngbon kalfa na ngbunga dana na ngbunga na eshi Israel ebi ba anana keketo kanan kama na kanane bumoba bas dulguso das ende Juda ba kanante ebi dawo bas ngbon kudanyo na Rubin ba kanante ebi dawo ngbon kudanyo na Gad ba kanante ebi gba dawo bas ngbon kudanyo na Asher ba kanante ebi dawo bas ngbon kudanyo na Naftali ba kanante ebi dawo bas ngbon kudanyo na Manase ba kanante ebi dawo bas ngbon kudanyo Simeon ba kamante ebi gba dawo bas ngbon kudanyo na Levi ba kanante ebi gba dawo bas ngbon kudanyo na Isaka gba pia dawo bas ngbon kudanyo na Zebulon ba kanante ebi dawo bas ngbon kudanyo na Joseph ba kanante ebi malagba dawo bas ngbon kudanyo anta Benjamin malagba pia ngbon kudanyo ntiso Jeman damtene bubu epingi fuful na bu esheng adaba kama na enken nwu Jeman damtoko na esekeke manten ankarga bomo kayil kurputina na kpakpa folbe na bu enishito bedan shi efuli kama so ne yiri kama to na basa kama to na angbar kama to ana umbu epingi fuful ensendan kete abi ba ayabe ana ne bu bonto awurso ankangle komolo keke shi ambe ebore ne etase umbu kuruputu so na kpakpa folbe na koto ana sange ere malakeke ne malaika na kiki yili unkultu kuruputu na bajamkorpo anana na asoboya kenisa anana
Andong ana na begbur ensen dese kasa wole kuruputina be enishito. Amang ebor so enkangle. Amen. Chapande ne kamankura ne kanyeshing. Na kochoro na bonyang ne eleng. Ne kuibitu be eleng. Ebala amba ebor na pia mba na ayo. Amen. Ndong ana na bajam korpo anana ba eku bishima. No so basa elebas na bubu epinga fuful ere na anane bishi. Ndong ana na ankangamule ebonyampo fo enyi na ekangama. Bomu elebas ni biji anlar toro gontuna. Ansan for bomu be epinga anta amu onwoto kpakpa fulbina ba anklanto ni efule perna. Amuso babawo ebor bukuru putu be enishito. Oshumu kapana kanyi eshi mbobor lombote ana. Na mukongle na etase mbokuru putu sina. Malebe ta mbaka bawto akumbomu. Akong manampye bomu. Achuko malagba mampye bomu. Epenge mamo bomu. Ebelde malagba mamo bomu. Ankpalamana so. Kpakpa fulbene ewo kuru putu na be enfrentina. Enanki bomu be ekpapo. Enyer bomu umbong. Na ankpa be unchane bi bul. Na ebor male ekpere enishi chobe keke eshi bomu be enishi anato. Kalerengini kumu obruwa. Kibrisbe shunu sopona be esheng. Kpakpa fulbe na kebu tone be kibrisbe shunu sopona to. Na kakpo wuru shurun fana awa babargato eshi ebor so. Na nwu malaika eshunu mone be yil ebor be enishitena. Na bata ambel eshunu umbobu mu eno. Na malaika ko male kako shua na kosu jodu to mbe yili borosor na akpa. Bedanta du dem toko anafane. Eta enwe ebor be basa be kabora kula anato. Anta mbe dengi shua be borosor na. So eshi kuruputina be enishito. Ndong ana na du na be edishi. Na ebor be basa be kabora kula anana. Shi malaika ni eyil ebor be enishito na be enoto. Ndi nyo. Ndong ana na malaika na tashua bo kusujodu na. Anlar ede eshi borosor na to. Ombolo komo anta ede na. Ankpa nwurge kasa wulso. Eka wurlo na boro ponte ngbiri enyekpe pelpel. Na kasa wul gbungbunto. Ndong ana na malaika eshunu mone bada ko ambel eshunu na. Tona. Wur shirya na bufung ambel na. Malaika jengprosina ka fung ambakabel. Na abor jembube. Na ede we ankalanto. Amba wuro kasa wulso. Na kasa wulbo ntung ansabe ketunkong luso cho. Na ndibi kike be ntun sebe ketunkong luso cho. Na efutir bumbung kama cho. Na malaika nyesopona malefong ambakabel. Na kosoko fene kibe gbongbong lar. Asusu ede li wulong wulong. Enya tur tekuto. Na tekuna be ntun sebe ketunkong luso kilge ankalang. Na asu keniso mona awo tekuna tana. Be ntun sebe ketunkong luso wu. Na ekulongbong be ntun sebe ketunkong luso mur. Ndong ana na malaika sasapona malefong ambakabel. Na kachakpebi gbongbong kushi awal paso. Aso safane kabulpina. Ambator elor ana. Na mbombi ana be ntun sebe ketunkong luso to. Kachakpebi na baka tere ele krakra. Kaka tor unchu ana na tana. Na amobo ntun sebe ketunkong luso ki kakra. Na bas demtunu amu nsunwu nkpel ekeki kakra naso. Adabaka man. Na malaika nasapona malefong ambakabal. Na kosoko ngme epingi ba amba asa bakabu kongluso. Na kofol ba amba asa bakabu kongluso. Na achekpebe ba untung ansa bakatun kongluso. Sanga naso. Kufulto ba untunse bakatun kongluso ki imbirto. Na kareche ba untunsa bakatun kongluso. Na kanyiso ba untunse bakatun kongluso keke pankufulto. Na nanken nwo kosoro kawo esoso kumuso. Efurge ensater awurso akange. Esheng manyale. Esheng manyale. Esheng manyale ansabas na bo kasawol eresekeke. Ankpal ambal.
bukushu mu ne malaika ase mu ne bekana bishine bufong na awur na so. Keleringini humu akpano. Na malaika nusu pufong ambakabel na nwu kachekpebe kashi awul paso amba turka sawule na bata kamang na komunko eker na batere kumu abis na ba esofi ensakumu. Kachekpebe na kobugu kama na komunko eker na edishi larfane akashi edi gbonkutana na epengi na awulpa kikibirto ankpel edishi muna eshi kama na tuso. Ndong ana na elotor male shi edishi na to amba kasawulso aku eleng edung abasafane kasawulso ba ana. Pedankangulong ba elotor na anafane basa mon woro kasawulso ba efutiri onko asuduso onko kadibi kekeshan she basana bada ma ko ebor ba tone ba kibrisibe bomo ba ansoto sona. Bada man sabumu elen na ana na bomo basana ama badan sabumu elen na ana na bo toro bomo afulonu abasomona bada bin nu na male de dufane kana kodung ese na ana ama ba jamane na base bin fin lu angban ban yelgu lu ama lu bin shile bomo elotorna de dufane ekpanga mone ba blasi inyili na ayo kanato na ana asuku de bu bomo bu omuso anafane baka bu shua bu ngururu na bomo bu enishi akpana male de dufane edimedi bu enishi akpana bomo bu emina na de dufane biche bu emin ana na bomo bu enyi male de dufane ebulung bu enyi bomo bu angbana so ba asukunso de dufane abilso pe ana na bomo bu atiana to bu egbiri de du fane egbanga damta na egbanga turko kabishile eluru kanatna ana badaku undu na umbondunsu ana fane ana piana ndu na malato na badaku eleng mone kibinteng ontoro basa afulo nuna bomo bu ewurumone ede jikuwur bomo so dala kamana kumunko eker na batar kumu abis na tobo malaika ana ni Hebrew ebi be termu Abaddon na Greek ebi male be termu Apollyon. Ashe manyala ansa basa jankparso basanga na chung na niare aka ashe manyala ansa basa nyusupo basanga na kaba. Ndong ana na malaika shisupu na fong ambakabal na unnu ebul kashi shua bu borosor mona kada yil ebor bu anishitna anlar. Aso anoko da yu ayu komoso fane komoba alambe. Nkanga malaika shisupu na eda ko kabal tinale. Shine malaika anamuna bakara lurugbong na batere Euphrates akpana enye bumubu omu nyo. Ndong ana na balar malaika ana na badanta bumu nyile awa ere to gbagba na ka baroba kachi ere gbagba na koful ere gbagba to na kafi ere gbagba to na afane. Bomo dimedi bo koproso to bo untung ansabu katun kongluso. Banapomone badama na ayaso dawo basi ngbong tobo ngbong alfa anyo nda nu kanana basana egbange na bedipu mona nda nwu bor dar na tna da dule ana bomobo angbana sobo asukunso dampar ana kpain fana ankalang ansina nyo tum fana gra anale kochuni nyifu fana jerbe egbange na bu emu da do fana ebulum bu emu ana na ede na edishi na asuchosu ko fane jerbe shibumo bo onoto anlar ndong ana na konuso bo toro bo aso asana amu ele ede na edishi na jerbe na eshi amu bo ononato omo edmedi bo ntunsu bo kotunkong lusana egbang ana na bo elingana dawo bomo bo onoto na amu bo ndutu ana ankpala manaso bomo bo ndu da dufana awo na aku amu mone abe toro basa edimedi mone asuna da momo na badankana da man larbumu bu olubi mone badanta bumu bu enwana nwurna to
Bumale da man yige kubo shung alizina ana ni ashua ni egbiti na antishang ana ba agbrana ni ajembu ni indibi mone amanting unnu nko enting nwu aso nko enite na to. Bumale mananlar bumubo kamo na enkiligi na kasakalia sheng na bumubo kayuto. Keleringini kumukudu. Malaika ko na kawul sebe so bu esheng. Ndong na nanwu malaika lempuko. Malagba kashi eboros aba. Na ko wul pa memo kekeso. Na kabora nyanglambe ko chambo mbukumuso. Mba anishi akpo de dufun epeng ana. Na mba aya de dufun ede kalara. Adundulombi na adufun eshaborna. Eda ko kawul sebe sobe. Ko to ana. Na kubugu awo mba enoto. Ansanta amba kiya jiso. Nyu tekuso. Ansanta amba bana. Bakiya male nyu kasawulso. Anson wur awur ko funu bulun ka muntina. Eka wur awur na. Na bor bu egbura shunu na. So nshuluso. Bumale keba nshuluso na nda ashina ansebe nsunu ebol kashi ebor so ankangama. Tatone bekibirisibi mbir asune bor bu egbura shunu na. Kakangana. Nsa mansebe eshina nasi. Andong anana malaika mone ndanwu ne eyilteku ne kasawulsina. Mang amba eni jisusu onyo eborso. Nsombo esene ewo ankpoto mba na ayuna. Emone eto eborso na asone awo komoto na keke. Nsinto kasawule na asone awo komoto na keke. Nsinanto teku na asone awo komoto na keke nsinkangle. Kamana ncher na sanga na efo. Ama sanga na malaika shunu sopo na binfung amba kabal na. Ebor ben shin mbu wulo be kishing nasosu na efo kumoba ekr. Anler efule fune kanana edan kanga amba anya na bali anebi anana. Ndong ana na nanu ebol mune kedenshi ebor so amba na nnukumu na kanan kanga male. Chung inye denge kawul sebe mune kubuguto edeng malaika mune eyil teku na kasawulso na ba enoto. Na anyo malaika na kuto inya kangamo fane. Eta kawul sebe na ansama na ekangama. Takumu onwe. Kibinki kakra fu epunto. Ama fu kontabere. Kibin wura ebel fane munshung. Ndong na ndenge kawul sebe na eshi malaika na ba enoto anta onwe. Kadaba nwur mukonoto ebel anafane munshung. Ama anka ta kumu min. Nama epunto wurma kakra. Ndong na banan kangamale. Adiga fane. Fanan long nwu aborishing nkanga bas damta na eful anusu ebi damta na angbar anutu ebi damta na buwur damta bu eshing. Kaleringini kumukudu kako. Echida jipu anyu bu eshing. Badanta kadibi kofana kakpabe ana ansama. Ansan kangamale. Takumu anya karga kanane ebor bu lembu nasa. Ansan karga boro sorna. Na basana bu lembu nato. Amang ebor sonakba. Ama samanta kosa karga sana ankarga lembu na ba la na bre. Ankwal manusu. Buta undong ana ansa enyamase. Bumale ben nukur kadugbon chembi. Nato afla dana na anyo. Male ben sama shida jipu ana anyo eleng nubu aborishe ankange amoba anchika gbong na alfanyo na adishina keketo. Amoba sanga male keketo bambu kagbani jejebo asubuso. Shida jipu anyo na el olive bu indibi anyo na kefitlatul anyo mone amukiki enyen pe mone ewu kasawul erena bu anishitana. Na ekma ba sha kutoro bumu. Edebin shi bumu onoto mba mur bumu dungana. Kanana esa kama ne ebimba sha kutoro bumu bingu nana. Basa anyu ere bimba ku eleng. Na beting enshene bore esa menshi awul pasu mba.
Sangene bamba wu aborishing akangana keke. Bumwala ansina ku ele ne biting enshine enchu ane eki enklang. Ensinanting anta toro buyir kama. Sanga damta kama na ba sha enle kasawulusu. Bekenji bumu bashida enloge. Kosoboya lubi mune eshi kakwa na bater abisina. Bimba kubumu kana empobumu su. Ensomwobumu. Na bumu bu eyurana. Eba desika dugbo na to boko borbe koso. Kadina dufune Sodom ni Egypt na. Amuso Sodom ni Egypt na banasa kumu. Kaku kongle mona bedan kegbir. Bomo nyen peke dibe largato. Sana. Basi binshi basa kamato ni yir kamato na angbar kamato ni efuli anasu ebito. Nkeni bomo bu eyurane ke desi enche asa na bargato. Ensin kini keshene bupulu amu. Kasawolo so babasa ba angbane binfulu bumu. Ankpala basa anyona buluso. Banji bumu bu omwana. Ensanke enke abraso ankpal kanane anebi anyona. Tambar kasawolo ereso ebi toro. Ansa mana woto naso. Enchensa na bargatana bakaman. Na ankpa ba efute eshi ebor koto. Mba lurubumuto. Na benengeto na kufu pe basana. Ba ekama ne ewu bomonaga. Ndong ana na bunu ebol kashi eborso ankanga bomo. Mindi aba mfi. Ndong ana na buluru awul pato. Ayu eborso na bomo dungani yil ekeni bomo. Amu basanga na malagbagbato. Na kasa ulbuki bembeng bonko ba beng ndong. Na kadugbo na tobo ntunkudu buko tunkong sotor. Na kibembe na mo basa ngbong oshunu. Nukufu pip basa na badankana. Na basa ebore na ewu eboro suna kamankura. Esheng manyala ansa basa nyusupu basanga na chung nana. Akagberebe na kasasopo eba. Kablu shunu supu na bu esheng. Ndong ana na malaika shunu supu na fong ambakabal. Na awurdam ta ana che eshi eboro su akangle. Elemune kibiji kuwur durnya eresina ki anyen pe na amba Kristo pia. Mwalibinji kuwur na mba na yo. Ndong ana na bajankwarpo adonyo na ana na badanchena bumubu nwurputusu eshi eboro bu enishitu na gbur. Ansen desika sawule amang eboro su akangle. Enyen patale eboro mune eda woto ansankra wotona. Anye churfu gafane. Fatafu elengbo na nshung. Ansan fara na fiji kuwur ne niare. Efulusu ebi da nyagbo ana. Ama fu agbo basanga na banji bubuni demunafu. Sanga ne fenka fu anya koko. Fu anebi ana. Na fu basa keke. Bakama ne ba ngana fu katare. Buwurbi na bugbongi nyam ba sanga na fu. Sanga na fu nufu mur basine ba jeje kasawul erina. Ndong ana na eboro bilembu nuko eboro suna bugi. Na anwu mbo konu kong leba ankaraba daka eshi mbo lembu na to. Na bora nyekpe palpal umpontuto. Ngburu nwota na kasawul gbungbung to. Na aboro jembu be gbegbes anuko pator. Keleringini kumukudu anyo. Kacheko na kosogbe soko bu eshing. Inyil ana na alaman karaboto ne bokosoko ler eborso. Kacheko dambu epingi nse yil kofol malaso. Na kuwuro ko maloko achekpebe kudu anyo. Komoto awo ombo kumuso. Edendi kadampo ana amfara na ekurge. Na kebe basamu na ebishu aworso. Ndong ana na to ne bokosoko mala nan lar eborso. Kosogbesa popur gbongbongu ko ana na kede dufana lanchang. Nda ku omu oshunu na alambi kudu na nwurwuro oshunu. Malowo mbo omuso. Ndong ana na kosonata komobo kodu. Ankpete achekpebe bo ntunse boko tunkong luso eshi awol paso. Ambale kasawule. Komba kaman. Na kosogbe sina kiligi eyil keche ne edi kedampuna bu enishito. Ne keche na ekurga ne ete kebi na nwe epul na to.
ndong ana na keche na kurgu ebinyin mune ebe mbata kagbana kpakpasu inji efulu kamasu ebi kura. Keche na kakuru kebina na bubafu kebina epulna to onyo ebore na ambuku wurputu asi. Ni keche na malishile nlurkiyito. Bakakpana eboro long injili mufane ebawu ndong anye kikenso anchika gbong na alfanyo na adishina. Baka kokana eshi eboro so bu esheng. Komba kaman na kina ku eboro so. Malaika na ba tere Michael na amba malaika na kosogbesina na amba malaika etaku abar. Ama kosogbesina na amba malaika bu eleng da munfu Michael na amba malaika peso. Amuso badamananye kakpa eboro so anchena. Badanta kosogbesu gbongbong na anle kasawolo so. Mo elle kosokpang dra na ba tere olubi po nko sitane. Mone ebe fule drunya keke na. Badanta mo na amba kamante ebi keke ana anle kasawole. Ndong ana na unu ebol ko awurso eshi eboro so. Kabe kangle. Neni abre eboro ngine mbe ele mfane mo ele ewurgbo na amba komolga na ba. Neni abre mbe Kristo na ngine mbe eleng ankpalmano so. Bata ani pibi anabe olubi wupu mune ebi wu bomukulubi kapana kanye. Eshi ebor bu anishitu na anle kasawule. Kpakpa fulbe na ba ankla na bomo ba shida ba kamalga na bata ampomo so. Ankpalmano so. Bada mansha bomo bu amu ga hale sangane bada shini bu luri lutu gbana. Amuso eborus ana na menyene menwo amoto na keke. Menshene memba angbane efulmenye. Ama eche manyala ansaka sawule na eteku anabre. Ankpalmano so. Alubi puna gbalaga anyo menyakoto na agbodamta. Ankpalmano so. Enye ambasanga kamneshi. Kosogbeso na kachena bu esheng. Kosogbeso na kawu fane. Batamu anle kasawulu so. Na eta mbe keche mune edan kurge ebinye naso. Ama badansi keche na kusurgbong ba ate anyo ana. Fane eta mfirge nshile kusokpana anyukiyito. Ambakakpa fane biya keken muso. Enfe asa na baragato. Ama kusokpana danfu unchu ana eshi mbukonuto fane lorna. Asha fane etu keche na nta amu bu eleng ankpatamu anle. Ama kasawule edan che keche na to mbugu kumbo konuto nta lor mone kosogbesina danfu eshi kombo konuto na nu. Ndong ana na kosogbesina dieuga nwur keche na ensenkilge embete anyo na eya ku keche na bakamanti ebi na bakana. Bomo ele basina bata ebor ba amalga nasa so. Awoto bomo ba angbanto anseji Yesu bashidana. Na kosogbesina kilgi eyil teku ase bashishar so. Kaliringini kumukudasa. Asuboya anyukubu esheng. Ndong ana na enenwu kosoboya gbongbong ko kashi tekuto. Alar ako alambi kudu na amu oshunu na nwurwuro kudu wo mba alambi ananaso. Amuna malaba kakamaso badansibe katarmone kibiji ebor emoro ana ndenge komoso. Kosoboya mona ndanwuna da dufane karme ana na amba aya male da dufane shishiri ba aya na amba kono male da dufane bulung bokono. Kosogbesina dan se kosoboya na mogbagwa bu eleng na ambukuru puti ni eleng damta ana. Kosoboya na bu emu na bokoko da dufane kakada nye doro mone kibinting omo mu ana. Ama badan chilombu doro na mama chepe doronya keke na bebe kosoboya na so. Basa da mang kosogbesina so ana. Ankpal ekadanta mba eleng anso kosoboya na so. Ansan man kosoboya na gbaso ansan bishile.
wana mali ena dufene kosoboya ere, wana enente nkomo kana. Badanse kosoboya na kona ana na emalga nkponso ba amalga na amalga mone abiji ebor emoro ansenye ekpa na eji mbe eleng aful adana na anyo. Andong ana na ebugu kono amalga egbut ebor ansenta amalga lubi anjeje ambaka tere na kakpone ewo na bomona bowo ebor sna keke. Badansemo ekpa anafane eko ebor babasa kana mpo bomoso. Badanansemo eleng yiri kamatu ebiso na basa kamatu ebiso na angbar kamatu ebiso na eful kamasu ebiso ana. Basa no bowo kasawul ereso keke bemba mang kosoboya na so. Lomo basa na eleba kamane bamansebe bomoba atre onwota kpakpa fulbe na bada mo dronyabu sososo na kekebe kawol na tana. Ekema ne eko aswe enu. Ekema ne kedese fane eyo kenyato. Eben yo kenyato. Ekema ne kedese fane toko bine banta omomu. Toko bine banta omomu. Kede enengin fane adega fane ebor babasa eba ku kenyiti na yerda. Kosoboya ne kishi kasa woloso anlarna be esheng. Andong ana na anawu kosoboya ku kishi kasa woloso anlar. Eda ku alambe anyo ana fane kpakpa folbe pia. Ama mwala da malga ana fane kosobbesu gbongbongunu kudu fane lanchana ana. Edanta kosoboya jengpersona be elenkeke ana. Nwur esheng eshi mbe enishito. Ansan shene kasa wole na kumobo basa. Emman kosoboya jengperso na badanche mbe doro muna kada binting omo monaso. Edan wur emama chichen gbongbong ana ala anshene ede shi eborso mbe kasa wole na ekuma wu amu. Ankpel emama chichen muna badansamo elenfane ewur eshi kosoboya jengperso na be enishituso. Edan fule dronya eretu ebi ana. Edan kanga bomo na bowo dronya eretu keke fane. Bopur kodule na kaba la bonyang asa kosoboya mona badanta tokobi indoro ama na ekra wotana. Badansa kosoboya nyosopona eleng anafane. Efute ankpa onwoto kosoboya jengpersona be kodule to. Sangana so ebe malga ansenshene bomo bakama ne bikine kama mosana. Kosoboya na den tinting ekama ana buwurbi ne bugbongi keke. Damu wura na betirpu. Anya na bomona bowo bomobu emufane. Ekama enye ndulgi. Amba eni jisuso. Nko amba kasutuso. Sangana so. Ese keke manting onto shine nko onfokosoko. Ama amudon wurba ko ndulgi. Mone kala kosoboya na bakatarana. Ana nko amba katara ba lamba ana. Kada barale kanye shembu esheng ana. Ekma malan eko ansira epin kosoboya na ba lambe nato. Ankpala manaso kale dimedi ba lamba ana. Lamba na ela alfa she ne edishe ne eshe. Kaleringini kumukudu ana. Bomonobo so enyega na bakashi be esheng. Na nankene nwukpakpa fulbi na kayil Zion bukibeso. Mona bas ngbong klafa na ngbong adana na ngbong ana na badansebe mba katere na mututuna bakatere ndenge bomobo ansoto sona edeyil. Ndong ana na nnu ebol kukashi eboro so ngburu amba fane nchudem tekabishile ansanda na dufane. Ebol mona nda nuna da na dufane. Ejanjilan lampu ana. Kabe lampu mo ba ejanjilan ana. Na bubon kashe popor eshikuru putina ba anishito. Na asoboya kenisa ana na bajangpar po na ba anishito. Ese keke damanting onkoya kashina she basa ngbong kalfa na ngbong adana na ngbong anamona boso nyega kasa wolosana. Bomo elebasine bumundi biche enjeje bomo bu emuna. Bada minyi biche. Kaple kama na kpakpa folbe na beyo. Babe mos ana.
B'dan so b'mo eshi edimedite ana anyige, anshini budufene asorso jenkporso, mone banta anlar sarga anse ebore na kpakpa fulbina. Efishen kama damun shi, b'mo bo onoto anlar keke, kulubishen kama damun do, b'mo bo ekama so. Malaika asena be eshen. Ndong ana na wu malaika ko kawo esosu kumusu efrigi, ansa ko baro lala na ko wota amba na yo na to, na ebo kumu ansa basa na bo kasawul ereso, ansa efule kama se ebi, na yir kama te ebi, na angbar kama te ebi, na basa kama te ebi. Komba kaman na ekang awur safane. Memba ngana ebore ansa mankuramu, ankpala mana so, mbede muji besanga na fu ne niare. Memba mang emone etu ebor so na kasawule ni teku na umbombi ana kekena so. Kada baka man na wu malaika nyusupu kata embe ejeng persona so akangle. Etor Babylon baka de lempuna tor. Eshini efulu kekesu ebi nu mba kasakalia lubisheng ba ansana. Ndong ana na malaika sasopota embe bomoso akanga awursule. Ekama ne ebe mankoso boya na mbuko dulina so, ansenye mbu nduluge mbuka soto so nko mbu enoso. Amudon wurubi nu ebore bu agboso ba ansa na ba manta shen enche amutuna. Nson dogo amu nwute ebore bu agbo bu kawibe tanagba. Banta ede ne jerebe nwute mu ebasoto. Malaika chembi anana na kpakpa fulbina bu enishito. Edemune abisa bumu ebasana bu edishi kapana kanye. Bumune ba mankoso boya na mbuka dulina so nko ekama ne enye mbaka tere ba lambana. Dama ku ewushi keke. Kede enanyin fane. Adiga fane ebor babasa. Bumu elebasa na bata ebor ba amalga nasusu awoto bumu ba angbanto. Nsa ma lar Yesu kamanna eba kukanyiti. Ndong ana na unu ebol kashi eborso nkangamale. Sabile anase kagbunufulele bakama na bo enyin poto nsungu ne niare mba na yuna pe ana. Nikuyo iche na kange. Kashintento ba nwushi eshi bumu ba kagbun ereto. Ankpalmano so bumu ba awurbe bemba be bumu so nyo. Kasawule bu kasuteng na bu esheng. Nkana nkene nwu ko wolpa fufulko na esoko male dufune nyingbesi pibenye na katas ndong akushua bu kuruwuro mbukumuso na lojiji soko malowo mba enoto. Ndong ana na malaika ko malalar ebor subo borlembunato antar esene edata soko wolpa na sana awurso ankangamule. Tafu loji inteng aso ankpalmana so kasuteng ba jamana fo. Ankpalmana so kasawule ba asune ba nteng na ba jamana fo. Ndong ana na emone edata soko pa na sana fili mbuloji na to. Angbar kasawule so na kasawule so ba aso kekitengi. Na malaika kumale ba shi ebor so bo borlembunata anlar. Mwalagba aku loji jisuto. Bada malakeke bakama na malaika ko malane eda ko ede bu eleng shiboro surna akpa ambatar emone eda ku lojijisu na tana awurso ankangamule. Tafu lojijisu na nku kasawulusu bu wandibi bu asorsuna ankpalmano so asorsuna abal. Ndong ana na malaika na fili mbu loji na to amba kasawulusu anchala kuma bo wandibi bu asorsuna ansanta amu ankpa nwote ebor ba agbo ba koso nyang asorso nato. Na ba nyang asorso na eshi koso nyang asorso nato eshi kadugbo na ba ekerso na ankalan lar asonato eshi amu ba kama nato ntengeto ndese anfo email alafanyo na amu ba jengri maladan fo fane kalargato ba ayadar onu.
Kelirngini kumu kudu anu. Malaika ashunu na etoro ashunu na bu esheng. Ndong ana na wu alamankar bu kishen ku awal paso. Kadala mamachi bu kishen gbonku ana. Malaika ashunu na etoro ashunu mune adala la loga ba etoro na edala. Ankpala manaso amba kaman na ebor ba agbo biwishi. Ndong ana na nwu kosoko ka dufane digi na ede ba weto. Ade sefane teku na basana badanko kosoboya na amba ka dulina na amba ka taraba lamba na umposana yil amata tekuna. Bida yil ana ako ejanjilanko na ebor danta ansabomonato. Bida yil ana ako amu abong anebi Moses ebor bakanyana bakashe na kpakpa fulbina bakashe akange. Enyen patal ebore. Enyen pefu eshen wursuko mamache pasa. Fanafale efulu kama bu ewurna. Fu ekpeningi ansaku kashinteng amoto pasa. O enyen pe wan ewuta anka manganfo. Ansa mansafo katarna kamankura. Ankpala manaso fanawle edu chembi. Efulu kama su ebi mala keke bemba kachako amba manfaso. Ankpala manaso fu demuji ningso anana lar efuli. Kada bakaman na enkenu wu shida bu wajibu na bu bor lembu. Ka bugi eyil eborso. Ndong ana na malaika ashunuko na etoro ashunuko shi bor lembu na to anlar. Budambu mbu asubuso lala ana na awala so unfulile perbe. Ansanta shua ba kerso. Pengilen biko. Enkarbomo ba antata ana so. Ndong ana na asuboya kenisa anana ba ekota shua ba antishan ashunu. Mone eboro mone ewo ankpata amba na yona ba agboda mbolo amuna ansa malaika ashununa. Adaba kaman na edishi shi eboro ba kamankurato na amba elento onso boru lembuna keketo na ese keke male da mintin nlur boru lembuna to hala na malaika ashununa ba etoro ashununa yalugi. Kelirngini kumu kudu eshe. Ebor ba agbo ba antishan ashunu ba esheng. Andong ana na unu ebolko kashi ebor so ba borlembunata amba malga awrso akanga malaika ashunu na le. Miye chulgo ebor ba agbo na kobulo antishan ashunu na to onwuru kasa wulso. Na malaika jenkpersinata amba katishan na agbo na nchulgo onwuru kasa wulso. Na achulubi pasasoko ba basa na boko kosoboya na bo ndulgi. Na bomo na ba man kumo ba kadulu sunaso. Ndong ana na malaika nyisoponata amba katishan na agbo na nchulgo onwurge tekuso. Na nchuna kifune dimedi muni ewu ba ankalang. Na kusukenisa kama na kadawu tekuna tun na wu. Malaika nyisopona ba kaman. Na esosopona malata amba katishan na agbo na nchulge onwurge alor ana na mbombi ana so na akilge ankalang. Ndong ana na unu malaika mune eda ku unchu ana na bu ele na kakangle. Fana fada woto ansankra wotona. Wuru eshen ombol ekpa eshi lebu demuji erito. Ankpal baka mo fo basalar so na anebi ana anlarbomu ba ankalang so. Falagbata ankalang ansabomu na bunu. Kosana kabandaga bomu anana. Na unu ebul kashi bor sorna akwa ankange. Enyen patala, enyen pa ebore. Fude muji kukashinteng nsinningi pasa. Ndong ana na malaika nasoponata ambakatishan na akpuna nchulga onwurge epenguso. Na kanyi eleng ncho basa fana ede. Ede damtina dan cho basaga na bamalga ngbiti ebore mone eko etoro na eleng na bakatre. Nsen kine kalar bomobo olubito omankuramu. Malaika nasopona bakaman na enusopona malata ambakatishan na agbana nchulga onwurge kosoboya na boku ruputuso. Na ambaka kpane ebiji kuur keke ki tenten biri gburum.
na basi dung bomo bo adondulong abasa saga ansam malga ngbuti ebore na ewo ebore sana badan wurlong ana ankpal bomo bo ebasana na bomo bo achu anana soso ama badan kini kallar bomo bo olbi mona badan woro na barto na malaika shisopuna malata ambakate shang na agbona nchulge onwurge lurgbung na batri Euphrates na so na kuma bu nchweke ki feto na ko wol on long ekpe ndesi ajo buwurmu na bishi bor fitina andong ana na nwu ayoyu lubi asoko ko du fane etangbaga nshi kosogbe sina na kosoboya jenkpor sina na anebi fipo na bo onoto onlar alle mbibi lubi ana bu ayoyu ana awur emamaki shin ayodurnya ere keke bubu wuru koto nyaka chala bomu ajo enyen patale ebor baka chigbong baka nana minno mfe memba menyok to fane ayu kagbon fuli bala ekama ne emadi mwala ansa ko mbo asubusu tuna pe ana sangna so emandalaga so enite ne anisunyor epemo ndong ana ne ayoyu na bar buwur abraso ashi kakpana Hibru ebi betre Amagedon na malaika shunu sopunata ambakati shang na agbana nchulge onwurge esoso na ebulku shi bor lembu na to awursa ankange ashe na wura andong ana na bor nyekpe pelpel ensin gbiri umpontuto onwota na kibembengbong kubeng kasawul saga dimedi ka fara awu kasawul sokeke kibembeng kama munan lubi fana komo kada eden lubiga achu kibemben kama na kada gbong na bargato untung ansa so na dornya toba ndugbong kama mur na ebori nyingi Babylon lempo ansanta katisha mona kobolo amba agbadamta ba ansana ansafana enu esa damana wu kibegbong kama na kapala kama mala danfoi na abori jembu bi gbongbongi ana ko na amoba egbe dala egbe tobo ponklfana shi awul paso mbator basaso na basa malga ngbiti abora ankpal aboru jembu bina bo toro naso ankpal manaso toro libi gbagba edala keleringini kumukudo shunu sakali chegbo na bu esheng ndong anane malaika oshunu mona bada ko antishang oshunu na ba eko ba ankoto mbakangama bana enyinfo kanane ba ngberge sakali chegbo na kusi mo echini nchudam ta anasana kasawul ereso bu burugbong na sakali chegbo naji abarka sakali aso na dornya ereto ba basa malunu ambaka sakali ba ansu umbu kada bakaman na malaika na katama kuyoyuto onyokiyito andonne nyewu kecheko na etase koso boya popor koso na basebe kabora tagaso ba atre ndenge koso boya na kekiso koso boya na daku omu oshunu na alambi kudu ana kechena dambu jilmaso ba waje popor kono na waje popor so ana na shuwa na ajembu be lala na amoba yaudu kpakpana na abituso keke womoso anyekpe pelpel eda kushua buka wibe mono ko bolo alamankar bu olibe bu aso na kasakalia bu eyurpite ana lebu wulo baka ter ere na badansibi ndenge ambo kasotuso Babylon lempo kasakalia jipu ana bumunio na emone kasawoloso bu alamankar bu olibe kekeshi mokoto ndan wufane kachena danu ebor ba salarso ba anklang na bomone budanji Yesu bashida na ba anklang na mbu nka wumu na koworma kanankoga ndong ana na malaika na kangama mana ebene kishen ere worfo kanankulong mimbugu kachena na kosoboya na ebidi na eku omu oshunu na alambi kudu na buwulo bu kishena to nginfo kosoboya monufu na dawo ankpata ana ama neniare emnawo ankpato akagberebe na bishi kama na batir abis na to anlar na bumurmu
basna bo wo durnya ereto na ba man sebe bo mo ba atar an wata an kpaba ka wol na to sangna durnya ere fara kekena kan wu koso boya na bo mo ba onno be mo bo mo an kpalma na so edawo an kpata ana amaneni are emna woto ama mo alakra be namba kada barala ka gbanamo na koko kanye shembe demu ana amu ashunu na le abebi ashunu mo ne ka che na tasoso ana na amwalele burugbon ashunu bomo bubunu mana woto na ekongle kra woto na aka ekongle na elar mo alaka amba adaga fa na echina gberebe koso boya mo ne edawo ankpoto anka mana woto na ele ewura buru sopo ele bushunu mo na bafara amba na to ba eko ana ayo ne eyemuru alambi kudumu na fuwu na le burugbon kuduko ana na bamana fara eji kuura ama banye ekpe ntuku soboya na nji kuuru awa kongle bomo basu kudu na keke ko mfir kongle ana akobo bo eleng na ekpe na bo ko keke asa ko soboya na banko kpakpa fulbe na kana ama kpakpa fulbe na ben po bomo so mo ele banyen poto ba enyen pe na bu wuruto ba ewurna sangna so mo na amba basa terso na bomo kongle na la basa larso ansana la amba bebe sopo mo ne ba ma lar mo kaman na ben ba woto ndong ana na malaika na nan kangama nchu anana fudan wuna ka kwana sakali che na tas na ba kifito ele basa ba anang to ba ejeman na eful anu su ebi na angbar ana to ebi kosoboya na alambe kudumu na fuwuna bin kishi sakali che na ban so kusa kama na eko nkamo eyurpan inyili ban womo ansanta ede umurmu ankpalma na so ebora ta kosana ebisha na kuworna onwoto bomo ba angbanto na ba sha kuwurlo bomo keke benye konu kongle anta bomo ba eleng anso koso boyana na eji kuwurlong hala na ebora bo kono eya bula kake mo na fuuna ela kadugbo mo na kibiji kuwur kasawole so bu buwur sana keleringini kumukudo burwa Babylon boko torbu esheng kada baka mun nwu malaika kukeshi eboro so aba eda ku elenga na ambakana na ebe kpe ete na malidan fuluto onso kasawolo so baka plekma ekabe bana ne epontu elenso ankange kotor Babylon baka dilempo tor Babylon ki elizina ana bukowu na oyoyulubi ana keke ba engana pa na mbuibi jiga mona basi kishi keke ba engana pa ankpala mona so efuli kamasu ebinu mba kasakalia lubi sheng ba ansana kasawul eresu buburu bontumu nje kasakalia nodurnya toba yawjipu ana na mala bolo amba dama ba kaba otutu ndi dama nda nanu ebulko kashi eborsa ankange mabasa men lar mba eshento sangana so meman tumu onluru mba olubinato sangana so memanya mba etoro na ba kakama ankpala mana so mba olubi di ndeng abrasa ana nyafo ebor so na ebor male bi nyingi mba olubi na keke men worum kana ne eworo menye na gbagbachab men langa kasa kama ne eworo menye na ankumulong ba ala anyo men shine mba kawibi na eta anworo ansa menye na ebulo aku eleng alanyo achu amune ese menyana men samu toro na kagbani jejiga na afufu na kanane edanse mbukumu kamankura na damana ankpalma na so leni ewota akanga mbukumu ewuruche elemana antasi man le ekulpuchi kagbani jeji mantuma keke ankpalon so mbo toro keke bintumu kachi kongle abemba lulu nukushu na akong ede binjimu ankpalma na so enyenpo ebore ne ebijimu demuna le elempu ana kasa wulusu bubu wurumona biji kisakalia ansentumu enji amba damna kanwu ede mona abe chomona ba edishi
ba mbontu nshu ani shitwebe ankpalmo so. Ebesomone ebinjina be eshen bempe bomukufu ne be yile kofo ansankange. O fo kadegbon ere. Eshen nyefo. O Babylon. Eleng be kadegbon. Awa kongol na wolto na fata enyefa kasogbargana. Kasawol so be yawjipu ana malagba bimbontu nsunshu ankpalmo so. Ankpal ese keke kamanan to bomobo asusu. Benyi ese keke kamanan to bomobo eshua ne egbiti ne ejembu bilala na amobo yawdukakpana ne ebituso ne awaje fufu lala ne jilma sobo ewaje pepper kpaw ne agobo ewaje ne ewaje pepper kono ne ndibi be ananto na amobo efi wobal na asuna bata ejobotinyi nlonge na asuwurbi keke na bata yawkpakpa subu ndibi nko ntishan pepper nko abilis ana nko awara bilala ana nlonge. Banshu ankpalman so benyi ese keke kamanan to bomobo ndibi be asorso mona baso ko awur nko defis anana nsinenyi bakamanan to asonobo ko awur nko mele be na bomobo du ne mir ne frankincense na bomobo ansa ne olives bu nko ne nyifo paso na bomobo atowe na bomobo ana na ombolpo na egbange turko ana na anya komo elefane basi bu oyoyu gbagbana banka ngamule asulolomo na fadanta fakagbana onwota fana fanyana keke chung nana fadama na fukumankura na keke foi ese kama male mananwu asuna keke eyawjipu ana na bafo asuna mbolo faso nji yawo ndi damna bengana mba toro na nsinjile kofu mbontu nshu anishitwebe ba mbontu nkangle o kadegbon eshenyefo fana fude bu asufufu lala ne jilma sobo ewaje pepper kpaw ne ewaje pepper kono nsidanta eshua ne ejembu bilala na amoba yawdukpakpa na ebituso ami fu eyurke kesena ama keni awa kongluto ne long ba dama damtana keke murna ekulongbon baka tere ne musu keke na bakama na bo ekulongbon to anite tekuso bafarpo ana na keke na bakama nyam na babul nchusu ejina keke bin yili kofo nshu awurso ankpal bukawu ede mona abe chomuna bu edishiso nkange cha kadamo male edanan fu kadegbon eriso komo ba kaman na bata shishir onwurge bomobo emu anaso nkumbonto nshu anishitwebe nkange o kadegbon eshenyefo kadegbon ereto na bakama na boko ekulongbon ana eshunteku anasuna bolo mbadamusu ndidama nkeshine awa kongluto na emur kura eborus ebi menshine memba angbani efulmenye ankpal ambukumur ereso ebor babasa larso na bushungupu ana na anebi ana menshine memba angbani efulmenye ankpal manaso ebor gbargamu koso ana ankpal koso na ewormenye naso ndong ana na malaika lempuko mank jombuko so komo na kubogbon sasa nta komo ankpa onwote tekuto nsankange lo ne banta Babylon bakadegbon nle kasawulsu elenso ne ekma mananwu komo keke ese manannu ejanjilan lampu ana be eshen nko nshibompu ana be eshen nko nlopifompu ana be eshen nko mbulfompu ana be eshen fata keke ese mananwu basana be shun eji yaw kama foto ese mala manannu kubo keke be egbiri foto ese mananwu fitila buku fultu foto keke nko nannu kejafo bomukulana na kejafo ana ba ebulana eshi foto fe yawjipu ana eda la drunya ereto keke baba jankparpo fale be nkiligi eda nshine drunya keke fu ekpa mu Babylon na to na budanwu anebi ana na ebor baba salarso na bakama nyam na badammo kasawul ereso na ba anklang
Kelerengini kumukudu akpano. Ada bakaman na enu kosoko fane jaman dam toko be ebulane keshi eborso ebonto awrso akange. Haleluya. Komolga na kuran elenle amba ebor na pe ana. Mwalibu de muji kukashinteng ana nsiningi. Egberge sakali chegbo mone eta amba kasakali yashing. Anjiji kasawul ere na kusui. Ebishimu kuwule ankpal amba anyeba anklanso. Ndong ana nabasna na mbonto ankange. Haleluya. Edishi mone ebishi mutu alarna bidi ana amba nayo. Na bajangperpo adonyo na ana na asuboya kensa ana gbur ndesi kasawule amang ebor mone edata sekuru putu sinaso ansan kanga awrso. Amen. Haleluya. Ndong ana na ebulu shikuru puti na akpa ankange. Menyene menla amba anyana. Mindi amba ebor na epang. Menyene mengana muna keke. Buwurbi na bugbonge keke. Mindi mu epang. Amalga erebekaman na unu kosoko ka gbirfane jaman damta ka awurna. Awurna da na gbirfane unchu damta ka bishile ana. Ansinda na gbirfane borka bi pontuto obonte akangle. Haleluya. Ankpalamana so. Anyen patale enyen pe ebor na ewo kuwuru eji. Menshine anyeba angbane. Efuli anye ndese na ansamu kamankura. Ankpalamana so. Bakpa folbe bakajafo ache nafo. Na ambakajafo mala gbabala asa onloge. Enye waji fuful lala nyakpeso. Nako wala so ni ebu. Kusubuse lala na ena yili fane. Ebor babasa larso ba alilishing ba aworbe. Andong ana na malaika na kangamale. Sebe anasa fane. Kagbunufulele bomona ba tarfane. Baba kpakpa folbe na baka jafo baka jigbon tona. Komba kaman na ekangale entiso. Adala ebor baka shintemba amalga ana. Ndong ana na ngbir ndesi kasa wole mbe anishito. Na amma moso na ekangama. Amandaga fane fowurlong. Ankpalamana so. An lafa barka sakanya ana fane. Fane fini pibi ana nababi Yesu bashida ba ekpasana. Ebor edga fane faba mamuso. Ankpalamana so. Kashintem mona Yesu lir ingini na elikuyo yu mone ebileng anebi ananato. Gbange fuful bu edipuna bu esheng. Andong anan unwu ebor suko bugi na gbange fuful yil. Kuma bu edipo bakatara ella kabaye awura na kashinteng. Ekpen nengesene ebe bulu eji demu. Ansa akukumu akukana. Mbe anishida dufane ede. Na abe sosa ana wulong. Na nwurwuro damtama lawo ambukumuso. Badansebe katarko ana ndengumuso. Na monaulo kwen nyikomo. Ambukusu buso na nyo anklang ana. Na ambakatara dala ebor bakamalga. Ebor sobe banapu dambu wajifufu lala. Na awala so umfulipar ana. Ndi egbange fuful mbiemoso. Ndong ana. Nitoko bi jisuko. Mone ebenta ange eful anaso ebi anasa lar ambokonto. Ebenta kagban kpakpaso njikuru bomoso. Mogwagba enanyang. Asuna aw enyen patale ebor ba agbo. Bokoso nyang asoroso nato. Katara mona kada deng ambupingi na amba kibembiso ela. Buwurutubu ewura na banyan patoba enyen pe. Na unwu malaika kuka yil epenguso. Ansamalga awroso ankanga ambibine ebi frigu kumuso na kekele. Memba. Menshir ebor bukijigbo na ase. Enji buwurugbong ana bu eyurana. Na banapo bubu numu ana bu eyurana. Na basilempo ana bu eyurana. Na egbanga na amubu bedipo. Na basa keke bu eyurana. Na bomona bu bu omu. Na bomona bala anya. Na buwurbi na bugbonge keke bu eyurana. Ndong ana. Na unwu. Kosoboya na kasawul ereso bubuwura. Na bomoba banapo kashar. Amba na baba ko gbangana. Be edipuna na amba banapo kana. Na ba pe kosoboya na anta anebi fepo.
mone edan woro emamachi shen damta kusoboya na bu enishitina ntiso emamachi shen na edan ta mfule bomu na bedan nye kusoboya na bu ndulgina ansam man mbu kodulusana bedan ta kusoboya na enebe fipuna na ankpa nwota ede mone jerbe wo amoto acho na to ana na bakre keni komba kaman na bata toko be mone kidenshi gbanga na bu edipu na bu konoto anlar ommobomu na bedan kana keke na ambu biba jibumbu eyura na omwe nkini kelere ngini kumu adonyo enfika gbong na bu esheng na nwu malaika kukeshi eboros aba na kama mone bater abis na bu esofi wo mokoto mwala ansana ko angbele bi gbongbong ko amba enoto ndong ana ne eya nyang kusogbeso mu eledra na kekebo kusokpang na bater mu kongle alubipo nko satana na ankramo anasa enfika gbong eka kramo onloge na etamu anle onwota kama na bater abis tona ansam burkumuso anta tone be kibirsibi ndulu kumu antiso sangana so emana nye anfule efule ana so ebi ama enfika gbo na yachong ana enfika gbo na bakaman adaga fana basangamo anle gbrebe na anan wuku wurputi ana na bomona badata sa amosana keke badansa bomo ekpa ana fane biji basi demu male de nan wu basana badan mo ankpal bakadan ji Yesu bashi da so na ankpal bakada malga eboro baka malga na suna bu ayoyu bomale da mamman kosoboya na nko mbuka dulina so bomale da mana ko mbo ndulgina bomo bo onsutu so nko bomo bo eno anaso badananya ankpa ana ntu Kristo nji kuwuru anfika gbong bubunu mona badan kana bre da muntingluto ama anfika gbona ebachung ketingluto jangprso anana kagbonu fuli na kabao ti chembe laba kama ne biti bomona bantinglu be ketinge jangprso na toso lu nyuso pona monku elembo moso banki ebore ne Kristo bo bora matapo ana bomale bintumu njikuur mfika gbong stane buku mur be esheng mfika gbong na bakaman ban sang satane eshi mbuko botito na eller anfule efule anasu ebi eshi kasa woloso bu abonfu ana keke bomo ele gog na magog ebina ansher bomo na boko kana bomo bukishi da safane teku asaba shishar nebe yili kasa wolo ba ampartoba kaboko enite mbachong kaboko unkulte abor ba basa larso onwoto bomo ba kakpa komo ele ka de bonshasana ama ededen shi esosu ana mbamur basana bedan kulte ebor ba basa onwotana ndong ana nebeta alubi pomone edan fule bomona anle onwoto edemona jerbe wo amoto achona ba kapato kakpana bedan ta kusoboyana ne enebi fipuna anletna bantoro bomoga kapana kanye ambanayo bekaji bomonu buwu na demu be esheng ndong ana na ana wuku wurputi gbong fufulko na esene eda tasokomuso na kasa wala na awol pa foi mbe anishito amana ko kakpa ndong na nwu bubuni bugbongu ne buwurbi keke na beyil kurputi na akpa na bubugo onwol amba kaman na bubugo ka wol ko male komo ela ankpa baka wol na bobolo onwol anana to nkene nwu asone ebun kama danwur nyili amuso njimu demu na eteku ana shine basane budanwu amoto na lar na lu na bubuni ba kakpa malagba shine basane buda nwu awo amoto na malagba lar na beyili aso na ekama danwur so njimu demu ndong ana na beta lu na bubuni ba kakpa male nle nwoto ede ba kapato ede ba kapana ele lu nyusopona esa kama na bada mansebe ambakatre nwoto anko ba kawol na to
batamuna nle ede bakapanato. Kaleringini kumu adonyo na kako. Ebor so popor na kasawol popor na ba esheng. Ndong ana ne nwu ebor so popor na kasawol popor. Ankwalmana so ebor so drana na kasawol drana damana woto. Ne eteku ana malagba damana woto. Ne nwu kadugbon chembina. Komo ele Jerusalem popor na. Keshi ebor koto eshi ebor so fane kajafu kameto ne etu mukulna. Komba kaman na nnu ebol ku awursu keshi kuruputina akpa nkange. Neni abre basitu eki kakpene ebor ba na eba kawo. Mona basi bimba kawo to na babala ambabasa. Ebor gbagba enang ba kawo bomoto ala bomoba ebore. Eben kper anishitu bekeke eshi bomoba anishitu. Lu mana awoto. Lu soba kagbana jeje no kushu mana awoto. Ebasa malagba mana awoto. Ankwalmana so amuba sange na sososo be eshenkeke binchung. Na emone edata sukuruputna sna kangle. Meta kosakama ana eki kopopor. Komba kaman na enan kanga male. Sabe asu ere anasi. Ankwalmana so ala amalgamone alikashinteng ana. Ansana la asomone banting en yarda. Na enan kange katon wura. Ma el alpha na omega. Faranko na lalaluge. Ekama na echu konkomo. Menjo unchu eshi ankpo bokoboyete ansamo. Na enu nka mankashen. Ekama na eko umposo. Benye adakeke. Na ambala amudon wurba ebore. Na mwale ebala mpibi. Ama bufu pubre. Na bomone bama yerdana. Na basijiga na bomopo na kisaka liya sheng wurana. Na bomone ba wur nkiligi. Na agburshimpu ana na bafipo keke bre. Keke buko bon ele ede bakapana jerbe wokomoto. Acho nato. Ndong bulu ele lu nyusopona. Jerusalem poporna bu esheng. Ndong ana na emalaika eshunu mona bada ko antisheng eshunu na adam bolo lala logo bo etoro eshunu na ba ako ba onkota mba kangamale. Bana ngin fu kjafona. Pakpa folbe na ba echina. Ndong ana na etamu kuyo yuto. Yuki be gbongbongi jengren koso. Yengin muka de bonchembina. Komo ele Jerusalem na. Nekishi ebor koto. Eshi ebor so aba. Na kadugbo na kekeso ebor bukumankura. Anya kpeso palpal fane kijembu be mona batre jaspa. Na kibi wuto fane aboru jembu bina. Kadana da ko egbel gbongbongu ko ana. Ansa ko umbunu kudanyo. Na amaleka kudanyo yil ekini amuso. Badansebi Israel ba anan kudanyo na ba ekma bakatar ana. Ndenge kabunu kama so. Mbunu asa edawo epengalarpa baka baso. Na mbunu asa wo kalargatuto. Ba esoso baka baso. Na mbunu asa wo kalargata baka sato baka baso. Na mbunu asa wo epengatorpa ba kabaso. Kadugbo na ba egbal da ko egbal tlasu kudanyo. Na gbal tlasu kama mala da ko kpakpa folbe. Na bo bushungupu kudanyo na ba ekongule kama bakatare. Malaika mone eda malaga nkoto na da kushua ba kakpabe. Na boko akarga aso enoto ana. Na eta ankarga kadugbo na kuma ba mbuna. Na kuma ba egbal. Kadana keke. Dan bontu ana adesi. Na kuma ba enteng na ampar tekeke sasa. Malaika na kata ambaka kakpabe na ankarga kadana. Kuma ba enteng dawo emayel kagbong na alfanu. Na kuma ba amparto na kuma ba jengring malagba keke dasilong. Kuma ba kaman na malaika na karga egbal na ba jengring enye ayadara alfanyo na kudeshi. Basa baka karga to na malaika na danta an karga na. Jaspa ba ejembu na ba danta ampor egbal na. Ansenta shuwa gbagwa male na abi wute funi digi onwuru kadugbo na malakeke. Ejembu na amuba yaudu kpakpa
bi yir keke male na ba dan ta nji kadigbo na ba egbeltlase ana kibita. Jasper bu kujombu na ba dan ta mi gbeltlase jankperso na anta kujombu mune ba tere safiri na nwor konyosopona anta chalkedoni male nwor gbeltlase sosopona ansanta kujombu mune ba tere emeraldi na nwor kanasopo. Sardonyx na ba dan ta nwor gbeltlase nusupo ansanta sadie nwor kishisopona anta chrysolite nwor kushunusopona. Kuburu sopona pe ele beryl kakpana sopo ele kujombu mune ba tere topaz na. Kudu sopo pe ele chrysoprasi ne kudu kako sopo pe ele jacinth. Kujombu kudu nyosopo mona ba dan ta nwor gbeltlase kudu nyosopo na ba tere amethesti. Mbunu kudu anyo na dala asuna ba tere apel na. Pel kongle na ba dan ta nlong kabunu na baka kama. Kadigbong na ba koborbe dala shua kpagba na owu tefane digi. Nda munwu borlembu kama kadigbo na to. Ankpalmana so enyin patale enyin pa ebore na kpakpa folbe na ele ndombo borlembu. Epenge baka nyange nko kofol bukufultu. Ndombo esheng da mentir kadigbo na to ebikeke. Ankpalmana so ebor bu kamankura eda nyange ayu kadna so na kpakpa folbe na malala kumobo fitila. Kumobo kufulto na efule anusu ebi binwu nite na kasawul ereso be buwurgbong ana eber bu mo kamankura kumoto. Ndong be mbuna mati keke. Ankpalmana so kanyi mabir ndong keke. Bamber efule anusu be kamankura na amobo bonya kadna to. Eyurpi bokoso keke man luru ndong keke. Ese kama malagba ne ebe wur anishi nyursheng nko afule man luru ndong keke. Bomone basebe bomo ba atere nwota kpakpa folbe na ba ankpa baka wol na tana na wule enan luru ndong. Keliring ini kumu adonyo na anyo. Ankpa bolor bu esheng. Malaika na dangine ma ankpa bolor bu unchugba na abi wuto fane aboru jembu bi eshi ebore na kpakpa folbe bu kurupute akpa eshile abuluka dugbo na bu koborbe bu enfrintuso. Ankpa bu kadibi da yil lor na bu kaba kamase ana asor kumu bu asor so alikudanyo. Kumu elefane kofol keketo na kumu bu asor so. Kadibi na bu afantan ele eful ana baka cheba aso. Kasa kama na ebor so kono manawo ndong. Ebor na kpakpa folbe na bu kuruputi enabawo ndong na amba anya eba mang moso. Bangu amba anishi akpa na amba katar male eba ding bumobo ansoto anaso. Kanye manawo ndong. Fitila bu kufulto onko epenge bu kufulto. Bu esheng menantir bumo. Ankpalmana so enyin po ebore enamba se bumu kufulto. Bumo alibinji kuur mba na ayo. Na malaika na kangamele amalga erele kashinteng ana ne benteng enyerda amu. Amu alusine enyin po ebore malata ambuku yoyuna ansa amba anebi ansun shunga amba malaika fane eba ngine amba anya asone amanancher ansan warna keke. Yesu ye minkeni manancher ansamba kagbunfule bimba le ekma ne ebita amalgu wunkange na awuka wularatu ere awutu ambakagbanto pe ana. Ma John enu nsungu asu ere keke. Malikede nu amu nsungu amu ne ngbir ndesi kasawule malaika mone eda nginima asu ana na bu anishito na amma muso ne ekangamele amandaga fana fuwurlung. Malagbala fana fini pibi ana anebi ana na bomone ba ta kawul ere toba amalga. Awutu bomo ba angbantana bomo barkasa kanya ana. Ebore edega fane faba mamuso. Kada baka man ekangama. Saman kanta leba amalgu wunkang ere angan wulotu. Ankpalmanaso jamana na betagato.
Esekema ne ebe wur olubi eba kra wur amu. Ekema male ne eku eyurpi mutu eba kra dulong. Ekema ne ebe wur alala eba kra wur alala na. Na ekema male ne edu chembi eba kra du chembi long. Eye kene enfe manan chir nsamba maloko makakoko ana aba na mba yili kanan kama ne ekema shunso nkamo. Ma el alpha na omega. Faranko na lalalogi na ejankpurpo na emantapo na. Kagbana fulele bakama na bofur bumubu epingi na alarso ansanye akpa na beji ankpabe kadibi na ba asorso. Ansananye ombolo ombuna to na nluri kadigbo na to pe ana. Bomona bala njono na basana bawur nkiligi na kisakalia wurana na bumopo na agburushimpu ana na esakama ne ebisha nsabe efishen kama so na nawule emun kadigbo na to. Ma Yesu eshungumo malaika na ebata lebe shida bokuboya ere ombo ansa asore anana. Anla ewur David bekanan to be ejankpurpo ana. Ansana la monanebe na kakipuruse be nyanwuleji fulso per ana. Ndong ana na kuyoyuna na kajafuna kange. Ba ekma malegba ni enu long ekange. Ba ekma ne achukonkomo eba. Ekma male ne ebisha eba so onkpebo nchuna nnu nka mankashen. Mefi ekma ne enu kuwunkange erebe amalgamone awu kawul eretu ereso anafane. Ekma ne eta kusakuma nti amuso. Ebor binta etoro mone ba malga amubu eshen kawul eretu ere nti amudon wuruso. Ekma malene eler amalga eshi eborishen wunkange ba kawul eretu. Ebor ben lere amba kachegesu eshi ankpa bukadibi ba asorso nato. Ansanan lere amba kachegesu eshi kadugbon chembin na ba malga kumu na ankpa bukadibi sorso bakana ne edu bu eshen eshi kawul eretana. Esene ebiji eshen ere bashida ena kanga fane. Kashintento manan chir ansamba. Amen. Enyin pe Yesu baneniari. Enyin pe Yesu buku wur bakake ebawo ebor babasa kekiso. Amen.